Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq mae. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq nar-eu gawr-eu maeq-aer suf-eu haiq meur, tserjeq arjeq javluf aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu aqlaf nae aqdui-anr sheuqghae laf-euq guiqlanq huiqdui manrdui dui gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Aqdui yawdaef dovluf-eu arsaq saq-eu zir heu lafkhoer, aqdui nae maqmawr haw-eu jeq, aqdui nae maqtanqpuq haw-eu jeq, aqdui nae maqpyeuf haw-eu jeq, aqdui maqya gaq haw-eu jeq, dawqtawvluf aqdui maeqshi javluf nga lawr. Aqdui yamawr, aqdui yagaq, aqdui yatanqpuq luf nga lawr. Ciqnui khof lafkhoer, maqmr mirkhanq lafkhoer, mirluv luv taef-aer 20 pov dzaeq-ir ngae keuvni luf gar aqduimaf yasiq mae lawr. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali Maqtaeq 24-anr arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq garkawv maeqtaq ngae, aqyawf aerkeuv taq mae lawr. Mirluv deuq luv taef-a laer aer-eu dawq heudawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aer-euq gar anr mae lawr. Teumirnae pyeuflar-eu garkawv deuq-anr haw nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq byanlar nga laer aqduimaf dzawgeuf-eu tsaq mae laer yawbae dawq aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif nyir deuq ghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf ma lor. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq yurgeuf luf-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, like bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, comment bofnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, message pawnae dawq ngaeq-anr laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Tiqdeuq-aq nar cantae lufma laer bof-anr laf mae lawr. Cantae lufma laer aer-eu heu, gaqlaq dawq-anr nae baqdaq pyaq nga laer ngar hawle. Video tiq hmq-anr aqduimaf haw-ir ngaejawr-aq follow laer dov-a mae lawr. Follow-anr toeq nar jacur dovlar-euq mae. Jacur-anr par toeq nae laftav tavsaq toeq ngaejawr-aq, jacur-euq jawr nav-euq toeqpan taq ngaejawr-aq, video har davlar ngae mawrnya mae lawr. Follow laer aer ngaejawr-aq cantae gar aer-eu mae. Cantae lufma laer bof-anr laf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Aqduimaf kaqzaq maernmr deuq lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, seryoq serkar doe yufluf-eu deuq maqaer, yufyar buibanq-anr yuf-awr ghaqnav navluf deuq maqaer, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer muiq aryamq biflaf mirnae aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par ja sawr kar-eu. Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq laer aqduimaf ja sawr luf ma lawr. Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq laer aqduimaf dzawgeuf luf ma. Aryamq nymr nymr laer zmq nae, yangaeq baqdanae, yatmr baqdanae, yamr baqdanae, garkawv tiqkawv-anr khawf ghawqmya nan ya aerlar-eu laer jav mae. Aerkhawf ni, maeqhu paw garkawv ghawqmyani ngaeq paq ghae jeq, ghawqmya aer paq ghae jeq jav baqdanae arlawr. Aryamq kharya lof-aer aqduimaf dzawgeuf taef-a. Yeqlaqmir sanqbof-anr aqduimaf gui ghae ma arlawr. Yawhuiq 29 yawzaq 11-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui irshaq bi shaq-ir gharduq, aqduimaf arpoeq bi teq-eu gharduq, aqduimaf myavpyawq narmaer maqbi jav-eu gharduq, aqduimaf daq lavga gharduq maqshar noeq-a arlawr. Aqdui guiqlanq biza gharduq, aqdui nuisar bi of-eu gharduq, aqdui nae noeqtmq taq-euq lof-aer arpoeq zani gharduq sharnoeq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer jir heulof pyeuf mawf mae de. Tiqpov tiqnav aqdui-anr khaer-eu jeq jav mae. Aqdui-anr shar-eu jeq khawf jav mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khaer-eu jeq aqdui aerdawq gaqler-awr mr ngaejawr-aq, aqdui nae noeqtaq-euq guiqlanq zanya-eu khawf yawqgar yawf jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer shar ngae, Sanqpaq Miqyaer shar-eu jeq-anr aqdui bifnya ngaejawr-aq, aqdui guiqlanq za-awr nae nuisar of-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu khawf yawqgar jav mae arlawr. Aqduimaf yawbae ngae nan dzawgeuf-aer lof-aer, Aqbyaqhaq-euq daefzir khawfni, aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu Miqyaer shar ngae, aqyawf bifpeuq ngaejawr-aq, Aqbyaqhaq khoernav maqtser guiqlanq tiqbymr sar tiqbymr za-euq lof-aer, nuisar of-eu jeq za-euq lof-aer, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu jeq khawf javlar-euq mae. Khoertaef maqngeur-a, yawqnan yawq aqduimaf par dzawgeuf, Beqtuvluv-euq daefzir-anr uqcif tiq mir mirlanr ngaqshaq nyaef-eu zajae-eu tiq mawr-iq maeqjae mi-euq uqbya byalanr nuima cawv cawv-aer za ciqbuq ghaq lafni jav-eu aryamq-anr Sanqpaq Yeqsur oedov nae Beqtuvluv dawq, Beqtuvluv Shirmoq-euq lawq ngaq-awr nae dawqmaeq maeq mae. Aqyawf dawqmaeq maeq ghaq ngae, Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ircuf naf-eu canr ir-awr ngaqshaq milar ni dzae-awq laer aernaeq ngae, aqdui lawnmr-aq maqpar dzae paq, uqcif mirlanr ngar dzae ma. Ngaqshaq aqgeu canr ur dzae-eu, aqgeu canr maqur-eu ngar siqnya ma laer, aqdui lawnmr dawqpaw paw khawf ler taef-a. Aerkhawf, Beqtuvluv uqcif mirlanr ya dzae doer-euq, uqzawq sanqlanr ya laeq ciqbu doer-euq, dawq maqtmr khawf ler ni, uqcif mirlanr ngar ya dzae tiq mawr maqya. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nawr khaer mirnae ngar ya dzae ma laer aernaeq-awr, ircuf naf-eu canr ir-awr ya dzae ngae, mirtsaq khoertav tiqjawr-iq maqpyeuf haw-euq, tiqjawr-iq maqmawr haw-euq zanqler paq ghae jeq, Sanqpaq Yeqsur Kali Beqtuvluv-euq myavmawr dawrni bidov lar-euq mae. Aqmeq. Lawq nyiq lawq za tiqpov dzae gar lawq nyiq lawq ngaqshaq nyaef byan aer-euq aqgar mawr haw lef-a lawq, maqmawr haw-aq lawq. Aerkhawf ni Beqtuvluv nar, za tiqpov dzae gar lawq nyiq lawq gar nuq-ir paq-aer nyaef byan gar yamawr mae-a lawq. Kae, iqnan garkawv-eu gar taq-awq. Beqtuvluv-anr daq bi ga-eu gharduq, Beqtuvluv bi shafdawr-ir gharduq, Shirmoq Beqtuvluv aqcawq maeqshi jawrkhar maqza-aer bipyeuf-eu gharduq, irsaqlavsaq naeq-awr nae bi shafdawr-eu gharduq janr-euq maqngeur-a. Guiqlanq biza-eu taf nuisar bi-of laer, Miqyaer-euq sanqsaer bidov lar laer janr-eu mae-a lawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr jir khawf lof khaer-eu jav nya mae de nyir deuq. Kae, iqnan nga taq laer ngeur nar, Yorhaq yawhuiq 9-anr anr-eu aqma uqma lafkhoer nae ba-aer myavbaef baef baef-aer daefle-euq tiq ghaq-euq garkawv-anr aryaq nymr nymr-aer zanq-awr dzawgeuf kar-euq. Yawzaq 5-anr nae 6, 7 heudeuq-anr hawngae, Sanqpaq Yeqsur Kali, ngar mirtsaq-euq yawshaef ma laer aer-eu mae. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Heulof-aer aer-awr nae, myavbaef khoerghaq-anr aqjeq janrnaeq nga laer ngeur nar, mirtsaq-anr duqkhaq khaq-awr nae, aqyawf-euq duqkhaq nae saqjaev lavpyeuf-awr nae, myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv-anr laef-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, myavnuiv-anr laef-awr nae myavnuiv maqbi mawrlar-aq, shirlanq laer aer-eu lan-anr bae myavduq puq bur-aer-awq laer, shirlanq laer kur-eu lan-anr bae juif bur-aer-awq laer khaernaeq-euq mae. Shirlanq laer aer-eu dawqtsuif-aq paqjeq nga laer ngeur nar, khaerghae-euq mae laer aermawf-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khaer-eu jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr shar-eu jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tiq guiqlanq bif mawf-eu jav-eu mae. Nyiq aqdui-anr nuisar bi ghof mawf-eu jeq, laqkhaq bi caer mawf-eu jeq, smr aqdui baqdanae Miqyaer-euq sanqsaer bi dovlar mawf-eu jeq jav ngae, Sanqpaq Miqyaer shar ngae, Sanqpaq Miqyaer khaer ngae, aqdui mrnya ngaejawr-aq, tiq aqdui guiqlanq za-awr, nyiq aqdui ghawq laqkhaq caer nuisar za-awr, smr Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-euq mae. Aqmeq. Myavbaef khoerghaq Sanqpaq Yeqsur Kali khaer ngae, ngar myavbaef jov lan-anr bae ir nya-eu, nawr sheuqghae naeqlaf-awq lawr, nawr aqlaf bafdav nae guiqlanq shar-awr nae heugar myavnuiv sharmawr naeqlaf-awq lawr laer dawq tmr khof ler paq ghae mae. Dawq tmr khof ler maeq lor, maqtmr khof ler-aq. Tiqpov taef-aer lan-anr ir-awr nae aqyawf myavduq puq bur nae ghoflar ngae, myavnuiv muiqlar nae ghoflar-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Tiqpov taef-aer aqyawf myavnuiv mawrlar-awr nae ghoflar-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer khaer-eu jeq aqdui-euq siqya jir nuinoeq nae sharnoeq ngae, yawkhav-eu khawf jav mae. Arlawq, kae yawjeq mqjeq aer keuv ngae, aqduimaf Kalizaq deuq Miqyaer-euq zaqdeuq-aq tserbymr tiqbymr yamr mae laer ngaejawr-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq tserbymr tiqbymr maqmr peuq maqnga laq? Miqyaer khaer-eu jeq aqdui maqmr peuq-eu khoer, Miqyaer khaer ngae mr ngae nar, tiq aqdui guiqlanq zanya-eu mae. Nyiq aqdui nuima sar laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq par zanya-euq mae. Smr Miqyaer-euq sanqpaq saer dovlar nya-eu mae. Tserbymr tiqbymr yawmuiq paq-aer pov maqmr-eu deuq gharduq nawr-aq, aerkhar maqza nga. Tserbymr tiqbymr garkawv-aq, aerkhawf nuijeq ghawqmya jav. Hae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu arnan keuvlar nar, guiqlanq ya sarler-a li-or, guiqlanq ya sarler-a bur-or, uqduq tanqnymr-a davler-a li-or, uqduq tanqnymr-a davler-a bur-or, Miqyaer dawqkawq-a narhaq ler-a, Miqyaer-anr ya jaceuq ler-a laer, aqma aqda deuq maeq ngae, zaqdeuq maqle mawf-eu mya jawr mae. Aqma aqda deuq jir maqmaeq-eu uqtaf, yawqha jir maqle mawf-eu mya jawr mae. Heu nar, tiqjaw tiqjaw Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef lar-eu arnan keuvlar ngae, guiqlanq sarler-awq, guiqlanq sarler-awq, Miqyaer-anr jaceuq ler-awq, Miqyaer dawqkawq narhaq ler-awq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof ler-awq laer, aqdui-euq nuima saflar-anr nae Sanqpaq Miqyaer khaerluf mae de, aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer khaerluf mae. Aerdawq gaqler ngaejawr-aq, aqdui nuisar ya-eu jeq khawf yawqgar yawq javlar-awr, guiqlanq za-eu jeq khawf yawqgar yawq javlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq khawf yawqgar yawq javlar nya-eu mae. Uqduq tanqnymr tsov gar daq-awq. Maqngeur nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq mr gar pyur daq bifnaeq-awq. Maqngeur nar saqsaqnav mr gar tavmawf. Maqngeur nar Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr bicaf bidawr. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr saflar pawnae dawq ngaeqluf ngae, aqdui caw tae nya nar, aqdui narhaq geuf nya nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr tiq guiqlanq bif-awr, nyiq nuisar ya-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq bif-awr, smr Miqyaer-euq sanqsaer dov-ar jeq khawf, aqyawf-euq gawr janya-eu mae, aqyuif nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer-aq, Beqtuvluv-anr daqlav ga-eu gharduq maqshar noeq lof-aer, aqdui-anr daqlav ga-eu gharduq maqshar noeq-a. Beqtuvluv-anr irsaq lavsaq naeq-eu gharduq maqshar noeq lof-aer, aqdui-anr irsaq lavsaq-eu gharduq jir Sanqpaq Miqyaer maqbi sharnoeq-a. Aqdui guiqlanq biza gharduq sharnoeq luf mae. Aqdui arpoeq bibaw gharduq sharnoeq luf mae. Aqdui Miqyaer-euq sanqsaer bidov larni gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq noeqtaq-euq jeq javmae de, aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqduimaf khanqlanr jeq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq kar-eu. Aqduimaf khanqlanr jeq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq ngaejawr-aq, aqdui-anr nuisar of-eu jeq biflaf-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnan Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler jawrler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq za-eu uqtaf, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mrkar sarkar yawqjeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr nae-aer, nuisar ya, uqmuq jawrshar dov laqkhaq caer-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer.